Prime Minister Narendra Modi na mahaki minister single loinana President 𝗣𝗛𝗓 𝗠𝗏 ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ President na ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯄꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ngasi Prime Minister Narendra Modi na matam loigadoriba Union Cabinet ki aroiba mifam ama chair lauduna pangthoklaba matungda 38 suba Lok Sabha muthatnaba recommend tawbaga loinana apikpa majority ama fangkraba BJP na luchingba National Democratic Alliance NDA na anobal lengak ama semnaba thorang paikhatpa haukhre mifam adugi matungda Prime Minister Modi Rashtrapati Bhavan da chatuna President 𝗣𝗛𝗓 𝗠𝗜𝗡 ga unaki Rashtrapati Bhavan dagi thadorakpa chirol amagi matung inna Prime Minister Narendra Modi na ngasi President ka unakhre amasung mahak amadi mahaki Council of Minister gi fam thadopagi chirol pisinkhre President asu yabaga loinana Narendra Modi da anobal lengak ama semduna office paidriba fawdi Modi amasu Council of Minister na makha tana lengak painaba haijakre hairi Lok Sabha muthatnaba warep laukhiba ngasi ki cabinet mifam adu ayupung 13 makhai taba matamda Prime Minister gi yumda pangthokhi hauzik laidiba 38 suba Lok Sabha gi matam asi tha asi gi 36 ta loigadabani Lok Sabha gi member chamanga ga nifu humdoi gi manungda NDA na seat 𝗪−38 fangduna majority gi thak ꯆꯅꯤꯒ ꯍꯨꯝꯗ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯠ ꯆꯅꯤꯒ ꯅꯤꯐꯨ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ BJP ꯅ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯦꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯡꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯕꯤꯍꯥꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯗꯤ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯅꯤꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯕ ꯁꯦꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯏꯛꯅꯥꯊ ꯁꯤꯟꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯂꯨꯒꯨ ꯗꯦꯁꯝ ꯄꯥꯔꯇꯤ TDP ꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨ ꯅꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅ NDA ꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ BJP ꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯇ ꯁꯧꯒꯠꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ BJP ꯗ ꯑꯏꯕ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯄꯤꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯨꯟ 9 ꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ Prime Minister Narendra Modi na mahaki minister single loinana President 𝗣𝗛𝗓 𝗠𝗏 da fam thadokpagi chirol pisinkhre adubu President na anobal lengak ama semdriba fawba makha tana lengak painaba haikre ngasi Prime Minister Narendra Modi na matam loigadoriba Union Cabinet ki aroiba mifam ama chair lauduna pangthoklaba matungda 38 suba Lok Sabha muthatnaba recommend tawbaga loinana apikpa majority ama fangkraba BJP na luchingba National Democratic Alliance NDA na anobal lengak ama semnaba thorang paikhatpa haukhre mifam adugi matungda Prime Minister Modi Rashtrapati Bhavan da chatuna President 𝗣𝗛𝗓 𝗠𝗜𝗡 ga unaki Rashtrapati Bhavan dagi thadorakpa chirol amagi matung inna Prime Minister Narendra Modi na ngasi President ka unakhre amasung mahak amadi mahaki Council of Minister gi fam thadopagi chirol pisinkhre President asu yabaga loinana Narendra Modi da anobal lengak ama semduna office paidriba fawdi Modi amasu Council of Minister na makha tana lengak painaba haijakre hairi Lok Sabha muthatnaba warep laukhiba ngasi ki cabinet mifam adu ayupung 13 makhai taba matamda Prime Minister gi yumda pangthokhi hauzik laidiba 38 suba Lok Sabha gi matam asi tha asi gi 36 ta loigadabani Lok Sabha gi member chamanga ga nifu humdoi gi manungda NDA na seat 𝗪−38 fangduna majority gi thak ꯆꯅꯤꯒ ꯍꯨꯝꯗ꯭ꯔꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯝꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯠ ꯆꯅꯤꯒ ꯅꯤꯐꯨ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ BJP ꯅ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯁꯦꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯥꯡꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯕꯤꯍꯥꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯗꯤ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯅꯤꯇꯤꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯍꯥꯔꯥꯁꯇ꯭ꯔꯒꯤ ꯆꯤꯞ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯕ ꯁꯦꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯏꯛꯅꯥꯊ ꯁꯤꯟꯗꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯦꯂꯨꯒꯨ ꯗꯦꯁꯝ ꯄꯥꯔꯇꯤ TDP ꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯥꯕꯨ ꯅꯥꯏꯗꯨ ꯌꯥꯎꯅ NDA ꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ mifam aduda Nitish Kumar amasung Chandrababu Naiduna BJP na luchingba lengakta sawgatpa yare haina BJP da aiba chirol pisinkhre Narendra Modi na ahumlak subo oina Prime Minister oina June 9 da wasak lauraba yai hairi